Qeçaxê koy romerdîyo, koyî biku, biku. Elî Begê mi yenîyo. Biko kamo ke pîyê kîyê kokimî vîneno. Vanî law Hemedê mi zê sîyo virênîyo. Çêvê seytî honde vurîyo. Cîgerê mi nêzonenê rastê tarva cîgerê bîyo. Cîgerê mi Hemedê Zîlayro ewro tol de kişîyo. Haq zoneno ke to sera û to veranîyo. Saz dawlê koyê Dêrsimî sima şêrûnê ma sêro, êndî xitamo cêvişîyo. Ko ewro 15 rojî yo, ez meytê cîgerê xo di gaz gerîsu ra fetelîno. Ewro şîyo verê Sultan Babay de rastê mezela cîgerê xo bîyo. Destê mi de nê zengeno qomonekî huyo. Mezela cîgerê xo mi vê lopo de vera. Sarê ci ra kerdo qomo lesa qolê nas nêbena. Cîgerê mi ewro meytê to hetê ro, mîlîsê hetê Ovazî yo. Çiqaş ke mîlîso taysê serrnê to der o, axirê o kî jê to wayîrê ma û pî yo. Ondêrê koy ro merdîyo, wî biku, biku. Alî Begê mi kemerî. Biko mîlîso eskeru ver resmê ma birneno. Cîran rêça ma kerda, rêça kuzê ya vanê birî. Cîgerê mi gino rê dewrê hot serro, ma têhet de nêdîyo, hunike pirêzine soja serê vadîrî. Cîgerê mi ewro hesêrê to sano mi, mane usar de tîja zerê qey verê pencerî. Ti zana ke felek alîyê mi ra birneno ra, mixarine olte de beno keno vera dûrî. Ondêrê koy ro merdîyo, wî biku, biku. Alî Begê mi gavano. Biko mîlîso ewro mîjdanîyo warê qultê seyrê beno. Vanê Hemedê Cilayî kişîyo, Alîyo qiz dirvetino hêşêr jêrîyo. Qomandanê Alî Begê mi berdo, meytê Hemedê Civlayî se. Vanî law nas ke ala no kamijî yo. Qomo Alî Beyim zerrî vêsayê el qomê xo yo. Coka ro hata tarî erê xo nênano. Sono muxirbe ke qolun bîyo. Vano law bextê camordî rê qolayê mevazê. Awa ke ordî taburê to piziqnenê, Heq zoneno şêrê mi ve huyo. Nîyadoxê delalî, naye ra 79 serr, 30 Nîsanê 1942 de Esketîno Olti de şêrê Dêrsim, helîyê kounê Dêrsim, Alîyê Qiz ve Hemedê Civrayîlê Kejî ya amay ve qirkerdene. Îyê ke serva şan û şeref û Kirmancîye, îyê ke serva namusê Dêrsim, namusê Kirmancîye, jê camêrdo pê çeka ho de merdê, înû yad keme. Ortê gul û nur de bi. Îyê ke kutê esker ver, esker berdo uza. Îyê ke tede çek onta. Îyê ke xayînîye kerda. Îyê ke na beter û neler arde sarê sarê Kirmanc ser, îne çî nolot keme. Ewro meymanê ma o qedir giran, birazayê Hemedê Civrayîlê Kej. Name giran, lazê Qemerê Civrayîlê Kej, Sey Xidir o. Ewro wazeme ke Sey Xidir de hem tarixê çê dîne, hem çutir amay qirkerdene, hem çî na şêrê Dêrsim, Hemedê Civrayîlê Kejî, helîyê koyê Dêrsim, senê mordem bî, fekê dey ra îno qesey kerd. Sey Xidir, xêr ama. Xêr dest. To na şuyare va ke, yalnız na şuyare Serdar çi vano? Eya. Ama ez va Serdar tam nêvano, hên oseno, hên nîyo? Yanî, Serdar tabî, suzê Serdar nîyo. Serdar kam ra ke gureta, îno kêm gureta yanî, tabî, nîno pîlîno ma vatêne, en jêde Hemedî vatêne, Hemedî, Hemedê Mirzî Silmî nêvî, rahmet Haq şoro zîyanî. Na o na şarê veta ra ser, şarê Hemedê Mirzî Silmî ho veta ra ser, veta lazê ho ser, Hemedê Mirzî Sil hem kî şaîr o. Bira o ke kişîno, na ura ra avê Hesenê Mirzî Sil ke kişîno, qewxa Alo Demin de, ey ser o şera ho esta. Yanî a şarê nêvajîna ama şara î serî şarê veta, tepîya Hemedê Mirzî Sil ho veta ra ser. Yanî ev ho hem şaîr o. Na şarê Hemedê Mirzî Sil veta ra ser. Na pêro cî tepîya, de, na hetûnê ma de Alî Doğan vatêne. Tepîya Memedê, Memê Îvê Qij vatêne. Yanî na şarê îlk îşte Memedê Îvê Qij wexto ke lazê o, lazê o bî, lazê o 20 serrî merd, yanî ez domû yena mi vîr. A şarê rê tepîya milet zire rica kerd, Çemê Şerxanû de tepîya vatê mi gos da. Îşte, cêra zor, îşte nîya bî, jê vatena mi bî tenêne yanî. Belkî ma tenê kêm tede verdame ama tabî qayît kî çinê, mecbur o, honde vajna. Yanî Serdar tabî, yanî Serdar jêde kêm tenê vata. Çike cawo ke Serdar vata, saya ke mesela ju mordemo bêkes maneno, kora mordem bêkes maneno, îşte kes o çin o, hên vata, yanî şora ke suke Serdar gos dano, saya ke ço de hene esto. Hanî bêkes mendo, feqîr mendo, kokim mendo. Hên, halbukî hên nîyo. Yanî uza qese ke, yanî şara destanuna, şara camerdîna, şara çêrîna, îşte şara ke çutur qarşî vinete, çutur westa ra ho ver, yînû tey qese keno. Yanî mesela, sekunê pende vanê ya, lazê mi berdo, Alîyê mi berdo meyîtê Hemedê Cilayîr ser, vanê naskala mi kam jû yo. Mesela Alî uza înkar keno. Yanî nêvano no Hemedê Cilayîr o. Eke, belkî sima de a belge esta, o hîrs na asme de esta, mesela uza de Qemer lazê Hemedê Cilayîr tede yazmis keno. Hemed nîyo. Çika Alî ero honîna nîyo. Heya, heya. Xora vanê, heya, xora vanê ke aye ser o vanê esker terso, qirfîyo, vanê uza ra ca verdo uza şîyo. Îyê ke uza mağarî der ê, î çî hên qelîşîyê vanê. Tabî, tabî, nika, çuka vanê lazê zerrevêsaye el konu huyo. Ça hên vano, çike peyde hona milet mağare der o, milet estê, cînî estê, domanî estê. Hona uza yanî zerrevêsaye el konu huyo vano, hên vano yanî, uzay ser vano. Yanî coka hên vano. Tepîya mesela vano ke, yanî ko de çike amo pêrune ano ra zon. Dewrê hot sero ma nîvîyo ke, têhet de ma nîvîyo hunike pirizine soja serê adîr. Yanî ma têhet de rê nî nîdî. Îşte, yanî nî pêro mesela Serdarî tenê kêm va. Tepîya wexto ke kişînê, îşte Mîrzanû vano benê warê Qultesêrî. Demek ke ez tahmînê mi ra gore hetê Qultesî de beno. Demek ke o zaman qerargahê uza beno, çi beno, u het rê benê. Ama na tarîx rê tenê îtirazê mi esto, ez ke vaj 30, na asmê 30 rê vanî ya. Tahmînê mi ra gore tena rew, gerek tena rew bivo. Çike na asme de uza tenê zor vore manena. Çike uza ke wexto ke kişîyo apê mi, vore tede esta. Ca ca vore esta. Ama nika nîyaro, nika vajime ke wextê nikayen de nîya medîme. O wext de vore zof vorene, vore zof herê darîyêne we. Belkî kênî yo, yanî. Nika îklim vurîyo, rapor gureto. Hora mi roportajo ke Mursa Arêz pîyê to de kerdo, mi o çî wend, o çî gos da, ma de esto, arşîvê ma de esto o çî. Uza de çî vano ke cêr bîbî şa vano, ama zor ko de hona vano belek vore bî vano, hona serd bî vano, o çî vano. Tabî îsonok mekero, yanî vajime ke nî raporû ke rusnêne, roz ve roz rapor cêne rusnêne. Yanî dewleta Tirk jê îma nîya vajime ke yîne de kulturê dewlete esto. Çike bî roz ve roz rapor cêne zêde rusnêne. Neyse, Kuram nika ez wazon ke rê istersen çê sima nas kerime. Civrayîlê Kej kam o, ortê Demenû de hurêndîya o çik a? Cilayîrê Kej, çê, yanî verê cû çê Kezê Qemê Mor vanê. Kezê Qemê Mor. Îşte wexto ke na Dêrsim o tabî ma uza no karê ma nîyo, çutir amê, key amê, o çi wext amê, ma yî tabî îsê ma nîyo. Ama wexto ke kalikê ma o pîl, ko Mor ci ra vanê, na hetê Pilemurî, hetê Erzinganî de îşte de axlê kunê tê. Yanî vatê şeno. O senên ey kalikê ma ey benê, vano ke îşte nu malê mi berdo. Bê hêfê mi, yanî tu bê, lê mi de vinde. O kî sono destê owa çemê Qerasu esto ya, wertê Erzinganî sono. Sono bover, usar sono bover dano gawure, gawun pêro keno owa, keno çem, keno naver. Şimşêr keno, wextê şimşêr beno. Fekê o. Azneber bîyo yanî. Wa usar de kes nitorno şêro. A o de ke gay kerdê naver, ura tepîya leqama o mor beno. Jê mor vanê têm sera xizbê. Coka leqama mor cênê. Îşte hata uza wayirê gaw vano, ero birayê vano, to berdê to rê helal bo, yalnız di gayê mi, tu ki kama. To senê çêra, di gayê mi estê. Ez veng ken ve gawo, waxto gayê mi peyser cêrine ra, to Haq kena qarşê ci mebo, vano Haq bone. Gayê to ke peyser cêrine ra, vat bo ke ez qarşê gawo nêben. Kamij ke peyser cêrine ra to veng ci ke. Eke peyser cêrine ra ez qarşê ci nêben. Veng keno re gawo, raşt ke di gayê nîr peyser cêrine ra. Peyser cêrine ra yin. Nê, uza ra Çerkez qeyme mi vanê, yanî. Îşte, namê kalikê mi îşte Zilal o, Zilalê Kejî Kazim o. Yê de pîyê de tepîya Qemer o. Îşte pîyê de îşte Alî yo. Yê Alî Simayîl o. Îşte hen ya sono. Peki, hurênîya ortê Demenu ke vake, yanî namê giran, namê camêrdû yeno dekerna yanî. Kirmancîye de ke pîlê Kirmancîye, Ağlarê Dêrsim mord, Civrayîlê Kejî tede yeno name kerdene. Pîlunê Demenu ra jû yo. Uyo ke qesa ho yena gosdane, uyo ke nono ho yeno werdene, uyo ke tede Kirmancînê ma o virênî vatêne, uyo ke tede o bena germ, înu ra jû yo. Çik o, hurênîya ortê Demenu de çik a? Şimdi nika tabî, pîlê ma yê, yanî pîlê Demenu normalde Cilayîr Axa Erkî yo, Cilayîr Xirazike. Tabî Cilayîr Kej, Ama ez Cilayîr Axa Erkî hetê îtîqat ra tenê pîlê Demenu. Tabî, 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 tabî. Oca sono, sono, aynı Tikmon. Yanî en vajîme. Ama Cilayîr Kej kilitê aşîrî beno yanî. Esek yanî ke tam hurînde yê, nêzon tam hurînde cêno nêcêno. Jê kilitê aşîr o. Yanî sirrê her kej, Demenu de mesela sirrê her kej, îşte Cilayîrê Kej, yanî kam ke Mamedu ra, Kirtu ra, Bolku ra, yanî na Xirku ra, Murexanu ra, na ezbetunu Demenu ra. Yanî jû ke, kamij ke jû de sare ho bidezo, jû de tayê bivo, yanî qeso ke dizîya bivo, mutlaka verê cû Cilayîrê Kej yeno aqil. Yanî verê cû yenê Cilayîrê Kej. Mesela, çutir vajîm nika, her qesê henîn mesela estê ke qeytan kes nêzoneno. Yanî werte aşîr de kes nêzoneno. Ama îşte çê ma zono. Îşte, nika ma vanîme, tufong çutir erjîya, çutir bî, se kerd. Mesela her kes qese vano, qafika ra erzeno. Ama kalikê mi veya apê mi veya pîyê mi, na çutir ame na werte, çutir ame na durum, kam se kerd, çutir bî, qese, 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 hata 37ine, 38ine zoneme ma. Mesela, waxto ke Halborîye ra amey pêser, yanî kam va ke bême Halborîye de, ta WhatsApp grubu esto ke çik o, yalnız kerd va ke bême Halborîye de bême pêser. Kam îdare kerd, kam va ke ard uza, kam kam vêna, kam kam da, u çutir bî. Îşte verînîya uzay de, yanî mesela na qesey qesey nêbenê. Kes qesey nêbeno, nîyayê veya nêzonê. Mesela eke to Mursa Areyij de, ke to yanî wendo, mesela pîyê mi uza qese vano, vano ke, na Halborîye zof önemli nîyo vano. Yanî seke zof doğa nîyo. Asıl karar vano zof zê ca de ame guretene. Asıl qesekerdena doğrîye, zof qese, yanî belkî de dert de nêmaneno ama zof jû qese de doğru vano. Çike, waxto ke Mulu de yenê pêser, Mulu de o zaman vanê mezela Sultan Pasay. Yanî mezela Dewresî Milî ra vanê ke mezela Sultan Pasay. Ez hên zonen ke mezel serê hên yazmîş kerim. Mesela uza zof senik de yanî, mordemê senik, senik sayî de. Zof hên qelebelix nîyo. Mordemê senik yenê pêser ve uza mezelê serê son wenê. Îşte Halborîye uzay rê ser o, îşte, ci rê gerek vînenê Halborîye. Yanî uza qerar danê ci, qerarê uzay ser o yenê Halborîye. Mesela uza de Heyderu ve Demenu, Usû yenê pêser ama aşîr nîyê. Mordemî, mesela Çê Qemer Axay ra hîrê mordem yenê. Îşte Demenu ra hîrê. Zonana mi no a, zonana mi. Pêser amayîsê, yanî cemaatê Milu, dewa Milu, o sondo ke werdo, qereqolo ke Saxzek der o, heqeret kenê milet rê. Eşîr gênê tîya rê, eşîr ahet, vanê ke dame piro, qereqol orte ra deremo, esker orte ra deremo, nîne dest ra sama. Aynen, aynen. Ay sero, ay sero yenê qesey kerdene. Ama, işte, ama vajime ke cao ke pêseramayîsê Halvorîye, cemaatê Halvorîye de çi. Uza tayêna hîra beno. Yanî êndî se bikeme? İşte ez ay nizama yanî. Na mesela êndî mesela, na mesela êndî mesela Demenu, Heyderu, Wisunu, Kuresu nîya. Na mesela aynen, aynen. Hîra wa. Ez ay mesela hên zonon, acaba xelet eş nîyaro. Nîye, tayê tu doğru zona ama tu mi ke ez kên van. Ez kên van, belkî hanî bes nîkeme, rind îfade keme. İşte uza ke hên qerar cênê, vanê madem ke ma nîya keme, mesela uza qesey kenê, vanê ke işte kam kamij het cêno, kamij kamij berge cêno, kamij kotî de dano pêro, kamij kamij cephe de cêno. Na qesu pêro qesey kenê. Mesela îmaya ma Hesen Axa qesey keno, Qemer Axa ra, Demenu Hesen Axa qesey keno. Qemer Axa pers keno Hesen Axay ra. Hesen Axa, Hesen Alî Heş ra. Vano ke kamij cepo, kamij bergo kotî ke ceme, qesey bikeme, ya to rê ez cem, ya ez nan ro tu bicem. Na qesey ra tepîya ke uza ke na qesun qesey kenê, uza ra vanê ke mi nîya nêbeno. Ma Seyîd, xeberê Seyîd Rizayî dêrme. Xeberê Şixu dêrme, Uşênê Seyîd dêrme. Xeberê işte Bextiyar dêrme. Yanî pêro zî ma ra zê ke, nêro sima na qesa qesey kerda, xebera ma qey çinê bîye. Yanî belka ma kî sima de ceme. Ya. Belka ma kî sima de ceme. A qesa sero Qemer Axa na organîzasyon Qemer Axa keno. Aslında. Na organîzasyon Qemer Axa, yanî na qesey sero. Qemer Axa keno, elçî Qemer Axa usneno ve roze de yenê hurê, işte kamij roze beme pêser, a roze sero yenê, a roze yenê Halvorîye de son wenê işte. Uzay sero yenê. Yanî qerarê Halvorîye ewk de cêreno, mili de cêreno. Mezên van yanî. Ya, ya. Yanî. Tamam. Nika Cibraîlê Kej pîlê Demenu ra jû yo, qesa ho verêna. Namdar o, domanê ho estê, çêo, çekdarê ho estê. Wext yeno, Cibraîlê Kej qerar cêno vano son ez teslîm bon, aşîrê qir mekerê vano. Değil mi? Ça teslîm beno? Yanî evo teslîm beno, değil mi? Ya uza aslında kim qesey keno uza, yanî ça teslîm bo. Ez wazan de, yanî ez zonon, ez zonon ama ez to nîno, îyê ke ma gos danê serva dîno to biyar ra zon. Ya. Nika hata payîş teslîm, aslında hata payîş teslîm nêbeno. Wexto ke kalikê mi ke teslîm bîyayê, yanî kalikê mi ke tevera beno, arîye pêro zerre de benê. Hata Cilarê ma yê axayî, Cilarê axayî rê kî yê. Seyîd Riza ke ax keno, pêro na hepis ra, tu zana 80 mordem zay yargılanmış beno, pêro tabî jêrê vejay. Cilar Axayê ma ve Seyîd Qemer Axayî ra têhewn de benê. Qemer Axayê Usû ra. Qemer Axa ke ax keno dano zonî ho ro, Cilar Axa vano ke, Qemer Axa, êndî ax meke. A laj ma dest vejay şî. A qesa ke tu vana a nîya. Laj ma dest vejay şî, bêna nöbetçî dano, vano ke cayê ma bivurne vano. Vano ke ma bêbextên kerde, ma ameyme domonê ho gureyt, ay teslîmê na zalimu kerd. Ma nûn ra ew umus kerd, na bêbextu ra. Na de Cilê Kej, domonê ho gureyto kora vito, domonê nî kora, ma nû to ra domonê ho lazê ho ard, teslîmê na bêbextu kerd. Bêna Uzay sero, cawo ke o saete de vinenê, winî vinenê. Şimdi, wexto ke qala mi ra ez qesey vajînî, Qemer Axa wertê na aşû de, wertê axalîyû de, yanî axawû de, Qemer Axa zof eve bext beno. Qemer Axayê Wusfû rê vana, değil mi? Qemer Axa, aynen. Bextê Heyderî esto. Qemer Axayê Heyderî, Qemer Axayê Wusfû rê vana. Tamam. Qemer Axayê Wusfû zof baqil beno. Aynı zamanda Qemer Axayê Wusfû zof baqil beno. Mesela, hakikaten ke, çê Silêmanê Rind ka, Na Silemanê rind estê, Tulug de. Hata ke mesela uzay ser o şarê vanê, aye kî xelet vanê. O mektube ruşneno lazê Silemanê rind o. O ko yazarê ho bîyo o zaman. Vano ke Haq kena rê so çê ma de kam esto, kam mendo, kam merdo. Vano ya, to rê saro Koyo Sur, laşer amo, qonaxê to aqayt berdo. Ya. Mele sera vêsayîye amo, baxê to yo rez serîno qedeno. Naka Qemer Axayî ser o dorşîya Heq îfada de gire danê. Yanî hukmat dewlete ça çê Qemer Axayî ra vanê az mevênîme, jê Axlorî, Çuxure. Qemer Axayî ser o zof îfade giran vejîyê. Hata, hata. Ha, belkî programo bîn de qesey keme. Ya, tamam. Ez wazon ke nîya hanî tenê, çike ma ewro wazeme ke Hemedê Civrayîlê Tamam. Nas kerdêne dime. Ora raver, ez zonon ama kalikî do Civrayîlê Kej eve o sono teslîm beno. Aynen. Sen a roze ça teslîm beno, jû a roze se beno, aye bîya ra zon ma rê. Şimdi, kalikê mi ke wexto ke dewonê ma vêsnenê, yanî kunê Gewreke, Gewreke vêsnenê, kenê tol, uza dîrê esker kişîno, sona nîge ca verdanê Gewreke, verê sonê hetê Koyê Sosîn. Kalikê mi hata payîz maneno, uza ra ke payîz ke êndî tozike erzena rîyê hardî ya, vora virêne. Kalikê mi yeno na serê hetê Kirnige de, ma Kirnige va muxare. Uza lona hem, lona esta muxare. Lona, a lona de jêde girsî nîya, hama eytan cere nîmena. Kot ra navena bide. Yanî a gurî nîmena tu. Kot ra bora nade, navera nade, bê lewe, bê berber de so, vera de ravêre. Qîten kes, yanî ez ma some, zoneme mesela, some sas keme, besnîkeme şîme zerreyna. Yanî ma şîme ca ma rêya besnî şîme zî. Uza maneno. Uza de maneno, tabî apê ma Alî, çutir ke beno, apê ma Alî sono teslîm beno. Ponc birayî tabî, apê Alî sono teslîm beno. Alî ke teslîm beno, Benê Mazgirt değil mi? Mapusxane Mazgirt de beno. Nê, o mapusxane zûrna kes, o zûrna beno, o uşe beno. O 38 ra zof avî beno, 38 ra zof avî beno. Ya, o zûrna ke, o uşe beno. Nî benê tika, Tulû. Qereqol êndî Saxşêra, o qereqol Saxşêra dardo ro, Sadir qereqol senê Tulû. Saxşê êndî dardo ro. Çike qereqol vire Saxşê de ro. Eke anî Tulû, îşte Sileman Silo Fişta vanî. Îşte o, yanî qesekena pîyê mi ra gore herhalde ke, çike kalikê mi darneno ra ser. Vano, îyê ke şîyê Amerîka, bext werdê uza falan. Yanî böyle tenê azarlamış keno. Eve dî ra pîya yenê, yanî orteyê de kewrayîn bîya. Eke cênê yenê, yenê Kirnige de, gurîna kalikê mi, kalikê mi vano ke o zaman pîyê mi yewine beno. Vano ke, vêna Hemê de bîno, ez qesê, di qesê Hemê ra van, ez son teslîm ben. Yanî o ke hurîna mi êndî lazim î, hurîna mi misna ra ci, ez êndî ez bes nîken bivindêrî. Pîyê mi ve îşte lazê Xidê Xeze ra beno Pakî. Lazê Xidê Xeze, o kî mordemê ma wo, mordemê ma wo, nêjdî yo. Nê ke sunê Heme, apê mi Heme, dime Heme vano ax, vano, pîyê mi o qarîya şî teslîm bî. Yeno ke, kalikê mi di saetî ra avê şîyo. Yanî Heme nîvîneno, sono teslîm beno. Eke teslîm beno, tabî ez naye tam nêzon, acaba wexto ke yanî î ke teslîm bîyo, îdam bî nêbî, yanî Seyîd Rizayî îdam kerdî, nêkerdî, yanî îdamû ra tepîya mi teslîm bî, yanî îdamû ra o şî ona mahkeme dewam keno şî teslîm bî. Ama nîyade nika resmî ke Eylule, yanî payîza wertîye de mehkeme bîyo, o mehkeme de resmî o ke onte. Uza de Civrayîlê Kejî esto. Yanî nê, belli nêbeno. Nê, Civrayîlê Kejî esto uza. Verde Civrayîlê Kejî yo. Civrayîl Axayê Arekî yo. Qemer Axayê Heyderûn o, lewê de Uşênê Seydî yo. Yanî o, çike vatena pî mi kî yanî henî ya. Çike mesela ma de asma payîja wertene de o kertine kil ko. Tabii, tabii. O kertine ko. Yanî o zaman, tam o zaman. Ama ez naye vajî, yanî o mekîmo ke payîza ortîye de Xarpêt de resm onte, tarîx bellî yo. Efendim, doğru yanî. Uza de Cibraîl Axayê Arekî, Cibraîlê ke Sigîdîne, î hîrê tenû hêrdîsa ho zof derg a. Î Cibraîlê Kejî ya. Î Cibraîl Axayê Arekî ya, jû kî Qemer Axayê Heyderûn a. Heyderûn a. Öde kî Uşênê Seyd nişto ro. Sey Riza ve lajê çî orte de cayê de nîya pay ra yê. De vatena to doğru ya, çike nîya qese nanê bî, mesela pîyê mi rê bîme meraq. Yanî yê ke mahkeme ra vejay, yê kalikê mi, na waxto hêrve Rus de, îşte, çike danê zî nêzon, pîyê mi vat, vatnê, beraatê ho bê, madalya bî. Madalya, madalya da. Ya. Ama madalya misno zî vano, ez berd hem de Rus de, ne, ez ke nêvînî Rus amene dikay. Pêro zî yê ke kalikê mi ser îfade dayme vanê ke sima ke nî raverdê, no ke bixelişo tika, kora qeytan jû mordem nîno. Moralê koy, moralê vîno, pêrodayîs vîno, pêro îşte zilalê Kejî yo. Peki to ra çî pers kon? Tayê vanê ke, yanî na ağalarınê Dêsim nîyado ke êndî, yanî î wazenê ke namus û şerefê Kirmancîye biseveknê. Ama nîyadanê ke aşîr jû nîbenê, nîyadanê ke ortê aşîrî de çok nîbeno, qesa jû nîbena. Nîyadanê ke eve hover estena, az o seveknayene nîyebeno. Eve tufonga. Vanê ke, tamam, nî ma mane kenê ke sarê ma qir kerê. Henî ma şêrme eve ho teslim bîme. Yanî qarsê çêl çikê ma nêbenê, aşîrê ma dime ra xeleşîna. Haç vanê pîlê, axlerê Dêrsim o rival ra şîyê bîyê teslim bîyê. Çike Qemer Axayê Wiswe vo hên bîyo, teslim bîyo, Qemer Axayê Heydero hên bîyo, Findiq Axa pî vato bê teslim be vato, Cibraîl Axayê Arekîye, Cibraîlê Kejî, nî pêro hên eve ho şîyê teslim bîyê yanî. Nika, wexto ke na qerekolê Saxsî vêsnîne, o zaman lazê Silê Îbrahîm ve lazê Zilal Axay ra Uşên ra wazenê eskerîye. Zilal Axa ciro şa onzeno, Enes Baba mi ya zot dano îşte. Yanî jê pîro, jê rayvero. Onzeno ho weta aşîr de fetê, vano lazê mi uştî eskerîye. Ez lazê ho nêuştîm, bêrê tufong berzê. Yenê na, wexto ke some Çemê Şêrxanû tunel esto ya, zorê tunel, dewa çê Mîrzê Silênî. Paga Alî Dêm. Yenê Paga Alî Dêm de demin pêro benê top. Apê mi Hemed jû o ke tam qarşî mi nîno, vano ke ma besnî tufong berjîme. Yanî sekinî bikin ama, vinde, vinde, to uza vinde rê jû mesela bîne sa hal kerîme uza ra yeme uza. Na vireme. Zonana mi, mehkeme de 11 ten îdam cenê. Nîne ra çor tenî ser ho berjî dîye, cirm vurnenê, îdam nêkenê, vanê ke hepis de bimrê vanê. Ömür boyu vanê tirkî de. Nîne ra Cibraîl Axao, Civê Kejî vanê, Cibraîl Axayê Arekî yo, Qemer Axayê Wusfin o, jû kî Qemer Axayê Heyderin o. Nî çor teno, îdamê nîne ok beno. Cibraîlê Kej kotî mireno? Îzmir de mireno, Seferihisar. Yanî ma nêzanîme Îzmir de ama jû Avasız, na serra 72ine de, 73ine de hepis ra vejîya ame. Yanî belkî di-hîrê serrû ra avê eke verdo ra kî, yanî herê ame. Yanî uza ez ma domonî, merdim tam vernîno. Ame fotografî kalikî mi tey ardî. Yanî nika na fotografî kalikî mi ke ma de, ma derî, ey ardî hepis ra. Aa, okey. Vatena dîna gore, ey vake ke Seferihisar de beno, en peynîya peynî de. Verê cû Bergama ra beno, peyê Seferihisar de beno. Vake ke, ey vake ke Derzîn Sanîzî vake. Yanî vake Derzîn Sanîzî werte piskura vatêne, ewk vejîya vano, wa zerde vejî, ey vatêne. Yanî çiqaş doğru, çiqaş, yanî derman do zî, zehir do zî yanî. Zehirlemiş kerd vake. Ey hên vatêne, vake zehirlemiş kerd. Vake na fotograf kî vake, o fotograf çutur o de înu zonen. Demek hepsi fotografçî amo, demek ki çor ponc serr ke mendê, demek ki onde yanî xeylê mendo pîya. Vake na fotograf dayîme, vake berê, belkî ma ra az xeleşînek, az ke ma ra xeleşîya, kewto kewrayê azê min a diye. Ura gore ma zoneme ke Îzmir de bîyo, ya Bergama de, ya kî Seferihisar de. Zû nêzonê, yanî, ma, yanî, qesekerdena î mordem ra gore vano. O mordem, tepîya rewşa pîya o. Peki, yanî, kamcî serre de Seferihisar de, mapusxanê Seferihisar de kisenê? Ya vatena dîya gore dorme serra 50 falan de yanî vatena î kewre ra qesekerdene. Deva deve 12 serr zerre de maneno yanî. Eya, eya, 12, belkî 13, 14 serr. Yanî ey hên vatêne. Yanî hanî ma domonî mi jêde ma bes nêkerd tek kesî rew. Mezela ho belî ya, belî nîya peki? Hurêna mezela ho belî ya, belî nîya? Hayır, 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 mezela hurêna belî nîya ke. Yanî nêzon mezela ho kotî ya. Tamam, tamam. Peki, nika peyser cêreme ra yeme, o cemato ke to va ke apê mi Hemed vano ke ma bese nêkeme çek berjime. Apê uza cemato ke tîyarê, vanê çek berjime, apê to Hemed verva ci vejîno. Vano ke apê mi vano ke ez, ma vano. Uza ra devam kerd. Apê mi vano Hemed vano ne de, apê mi Hemed o zaman tirkî zono. Ro beno Xarpêt de, Xarpêt de ro keno, ro beno nuseno. Na hetêk sono Trabzon ra, na Îpek ano. Hata Trabzon sono yeno. Waxto ke vano ke, yanî eke aşîr ke ma de nêcênê, aşîr ke cênê, tamam. Ama aşîr ke nêcênê, ma de beno, eve ma nêbeno. Ma bes nêkeme. Apê vano bê elçî burşnê, bêrê aşîr ke estê, vano bêrê elçî burşnê Seyîd Rizay. Ma di teno, di teno demenu cênê, ju Çemê Şerxan o, ju teya Pagayla. Hurdîmê mordemu uştêne Seyîd Rizay. Waxto uştêne Seyîd Rizay, Mîrzalî, na Mîrzalî Silêhîn kî vano, îşte hona ke ro purê palme falan, hata ke zor kesê ke estê, hanî sono korpî vêsneno, ev ho di mordemu cêno, ev ho ser sono. Mesela xevera îbn çin a, yanî korpî de taxte noro ser. Neyse, vano ke mevindê, pêro de falan. Waxto ke elçî yenê, na hetê Xuroş sera yenê, benê nêjdî, yanî Zazistan cira nêjdî key, yanî şanê Maydanî ke elçî ke uştêne Seyîd Rizay şîyê Axdat, haya dota yenê. Mîrzalî verva ci sono. Sono elçî ra vano ke sima ra sa van, aynen î mordemek peyzî qesey keno. Hona na peyzî merd, yanî serra îşte 79 merd. O elçî. Vano ke Seyîd Rizay vake ke ez na hetê Bu qesê Seyîd Riza. Ez nûn de temas Eke hîn vano, vano wê yürü, Hemedê Cilayî hora ci rê mano, sima ke nika hên va, tifongê ho cênê, her kes sono çê ho, hên mevaze, çêvêse. Vaze ke Seyîd Rizayî vato ke, çî pêro dano zî, vano Seyîd Rizayî vato ke ma na sima hona vinete, ma na heto do piro berdo, nêzon kerdo Xozat, eskerê Xozat do piro, heto berdo kerdo bino pêre, na het do piro nêzon berdo, hetê Erzingan, sima hona ho de vinetê. Eke hên vano, yenê, eke elçî hên qesey kenê, jûyê ma o Demeniz vano ke, nuno çê Silê Hêm nêqedîno. Hanî Pagalê dîn de çê Silê Hêm de aşî bî top ya, nonî benê. Nuno çê Silê Hêm nêqedîno, zerrê sima kora çer nêbeno, birayê, nêzonê sima ti ma de xeber ama, herkes êndî purêno. Apê mi tepîya vano ke ero, rind, sima rind ke, yanî, no qese herhalde ura ke beno, vano ke ez pê zu sima mi sero, sima mi ra vanê ke, apê mi ra vanê ke, no vanê şîyo ticaret keno, îşte ticaretin riske girer. Mantığı ra vanê, coka vano ke. Yanî tecîrîna ho ra nêbeno, wazeno qezenc, ho ra nêwazeno çeke berzo. Aynen. Apê mi tufong dano hard re, dipçikê tufong nîya qilaşîno ra. Vano ke, ez pê naye de hîrê çor serr ho dano wo, pê na çeka ho de. Pê çeka ho de ez ho dano wo. Ama sima jê leyîrê zirancu çarç benê. Sima, ez sere de sima van. Sima jê leyîrê zirancu çarç benê, hala vano. Ez eve pê na tufongê ho, ho dano wo. Pê mi de ho dano wo vano. Ez o seveknon yanî. Ez pê na tufongê ho de o seveknon yanî. Sima ez pê na tufongê ho de o seveknon. Ez derdê sima, yanî sima seveno diye, yanî qesey keno, herkes qesey keno na qesey. Yanî uze ra, uze ra, uze ra ew keno. Peki, çê sima ra, zonana mi ra göre, vajime ke, ponc biray benê. Ya. Pîyê to yî ponc biray benê. Ya. Peki, pîyê to o waxt zewejîyayî bîyo? Zewejîyayî bîyo, apê mi zewejîyayî beno. Birayê mi yo ke Mustafa kî zewejîyayî beno. Yanî, Mustafa Çarpıkıyor değil mi? Mustafa Çarpıkıyor. Tabii, tabii. O qeza ra mireno. Hona ke 38 nêbîyo. Uşek zewejîno. Yanî pîyo ju ewk maneno, Uşek zewejîno. O çi zewejîyayo? Tabii, tabii. Peki, Hemed ra o waxt çond doman bî? Hemed ra ponc doman estê o zaman. Domanê ho bî o waxt. Evet. Se bîyo nî doman rê? Îşte, wexto ke Lona Laç ra, esker ke dormê Lona Laç ênî cêreno, Lona Pîle de. Apê mi vano ke, Hesê Gewe ra vano ke, Hese vano, nê vano dormê ma jêde gureto, to êndî vera dotê, yê veng ra topo erzenê. Çike di-hîrê ca ra topo erzenê, top nonî nêcênê. Ama benê hetê vang, to rê hetê vang ra boya ra topo erzenê, na vanê ke top îsabet cênê êndî. Vano tika, person de vejîno teverê mi. Teverê mi, vanê ke îşte têsare nêkenê. Têsare nêkenê, apê mi vano ke Qemer vano, Qemer di birayê ho lewe de benê, Qemer ve Uşên ra. Yanî pîyê mi Uşên ra vano ke, rawizê tonlo bijêr ma beme tever. Hemî manenê, wexto ke beno tever, Civrayîl nîya ho ra girê dano. Çike uza çetin o. Ben lez apê to Civrayîl değil mi? Ti ortê. Aynen, aynen, aynen. Çike uza çetin o. Nêzon, yanî, yê nêzon, uza aşîye keno. Ho ra girê dano, çêna apê mi Yomese vana ke, tabî o lazek vana, lazek bena, min zar verdana, hema. A ke hên vana, a kî pîla, en pîla ho awa. Na Welî Helmel de mêrikê de, di-hîrê serr na ra avê merdê yanî. Senik na ra avê merdê. Hanî belkî, na orte kokmu de hanî, ponc ten kokim belkî zerre ya, yaşlılar çetesi diye. Orte dün değil. O zaman ayak cêno. Ayak cêno, hîrê biray hur domonu pîya cênê, lona ra benê tever, mağara ra. Eke benê tever tabî her ca tifong erjîno, îşte, Fîşekê ke werte kenê ra, yî erjînê. Havayî fîşek vanê, roşt dano. Eya, eya, roşt dano. Wexto ke yî fîşekî erjînê vano, ho rameredne, merdim hard ra ma keno hard ra, o sewle ke derya o tîbîya ma xil beme. Tîbîya onca o çeşit, o çeşit, o çeşit, werte, yanî, werte esker yanî derya. Esker nêzono yanî. Nîkun werte esker, esker her zono ke yê ma yê, zona. Yanî o talî de. Herhalde ke pîyê to vano ke ma kincê esker guret pira vano. Hora zaten kincê nîno hani sipê ya, dirêjû ên bîyê, muhtemelen o zaman tabii esker kısım, esker sirrî. Hani kamij kincê ra rind a, yî înû cenî kenê pay. Yanî benzemiş esker mi diye değil. Çike pîyê to roportajo ke do ve Mursa Arêj uza de vano ke, ma vano kincê esker guret pira, kutîme ortê esker, esker nêva ke sima kamîye kata sonê vano. Aynen, aynen. Aynen doğru. Tamam. Uza hîrê domanê apê to Hemed uza yenê kistene, değil mi, a lone de? Yenê kistene. Peki, pîyê to zewjayî bîyo? Pîyê mi zewjayî bîyo. Îdê hiç ez di doman o bî, henî yo? Ya, nika, ê pîyê mi, dêma ra mi yanî, moa mi, dêma ra mi, hul birayê mi, wa mi birayê mi ra, îşte dêka mi, yuna hanî na kurê Memê Temir vanê. Çutur to rê tarîf kenî, na Mungura zor dew esta. Uza kewraya ma benê. Anî çê dînû de, ustên çê dînû. Ustên çê dînû pê zû îxbar kenê, vanê ke ta demir ke estê, wexto ke gazete kenê top. Î doxulu ve dêka mi ra, analığa mi ra îlîk kenê top. Pêrune anî benê na lê bonunê Park Köprüsü de, lê Harçik de uza, o demir ke qir kenê, o qelfe de pêrune qir kenê. Ya qelfe de girs beno. Uza qir benê, wexto ke hona, nîya makîneyê hona, emir zî nêdo, taramis nêkerdo, dêka mi veyva ho ra vana ke ez tu kewme ser de. A ho dana domon ser o, ya domon kena binê ho dana ser o, a bi a kena ser o, yanî hem dêk hem moe, o dana domon ser o. Pê zû, wexto qir kenê pêrune, meyît gêno o ware, çike wa ma kenê ke ma usnena linga min a jû werte o ware. Uza ra nî wes manenê. Yanî, qersûn vîrenê ama wes manenê. Pardon. Esker vîrenê, ya, îyê ke hona wes ê, pêro sungû kenê. Çike hona taya wes ê, taya nalenê, qersûn vîrenê ama hona nêmerdo. Yew de nêmanenê. Pêrune sungû ra sungû, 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 sungû. Çike hem yê birayê mi hem yê waa mi na lese de en az 115 tenî guna sungû bî. Guna sungû, hanî vînd nêbena demek ki. Na qorê ho, na pêla dosê ho, sungû, nîya gurîn tam belî bî. Sungû kenî, nî dirbeta, nî jê dirbeta sungû na. Ca verdanê sonê. Namê birayê to Kazim bî? Kazim, Kazim. Îyê ke nêzon, nîyadoxê delalî. Namê wayê çi Xeyzan a. Xeyzan xo ra tepîya Ali Aslan diye jû nustox, Serke romanı diye kitab nusna. A hadîse uya ama naye çi gunê son vazo. Roportajo ke Mursa Arêz Xeyzanê de kerdo, uza de gerre kena. Vana ke o kitavo ke ey nusno, ez zî kitav qewul nêkon vana. Çîyo ke mi ey rê qesey kerd zovîna wo, ey gureto zovîna nusno. Ey xelet nusno vana, aye qewul nêkena. Sona aye çi vazo. Nîno benê ewlatlık, nîno benê xeylê bêkes manenê, benê sukunê bînû de danê çêwû. Benê Kütahya, Kütahya Tavşanlı. Tavşanlı. Çond serre tepîya sima ê pêzey dî? Birayê to key ama, waa to key ame peyser? Neka birayê mi ke amo, sima hetê pîra bira, waa û birayê, değil mi? Hetê pîra. Tabii, pîra. Tabii, tabii. Çike analığa to uza de kista, değil mi? A kista, a kişina. A kişina uza. Tabii. Nîno benê danê Kütahya, Kütahya ra birayê to key ama? Waxto key peyser ame sima? Şimdi nika, waxto ke birayê mi ke yeno tahmin ra 20 serre de beno. Yanî şu, nîya vajîme, waxto ke qir kenê 7 serre de beno. Yanî 13 serre tepîya vajîme. Okey. Yanî deve deve 51, 52'ne de amo. Aynen, aynen hîn beno. Çike yê ma endî na hetê dewonu beno ra, pîyê mi hêga pîl de beno. Yanî Pax de bîyo verû jû, endî na hetê dewonu boyro o bîyo ra, yenê hêga pîl. Yanî yenê hêga pîl, mordemî yeno vano ke na hetê Kütahya de ez ke eskenîne, jû uzay, mi vanê ke Kürdoğlu, namê o, lakabê o Kürdoğlu. Milet o îşte eve kayt fetelîno. Îşte domon momon, domon Tirkû danê piro, o kî eve kayt, jû di tenî kayt kerdê yanî. Î ke benê silxê danê piro ya. O kî kayt ceno. O çey no mudafa keno, se bikero? Ya, o kî ho sere dino, hem kayt ho sere fetelîno. Waxto ke î serrunê dî de kam ke î vîneno remeno falan. Nî pers kenê, vanê îşte eskera vanê, nuk îşte, nuk Dersim ra wo. Nî senê pers kenê, vanê to kamca, vano ke ez îşte lazê, namê pîyê mi Qemer o, namê kalikê mi Zivlal o. Peki vano sima kamij dewa, vano dewa mi, mi vîra şîyo ama çê ma de camat bîyêne. Her roz, her suye camat bîyêne. Her suye îşte mal sare birnêne. Vanê ke pîyê to wes o? Vano nîyo, vano pîyê mi vano kişîyo, vano. Yanî apê mi kişîyo, mi xebere guretê, apê mi vano Hemed kişîyo, xebere guretê, pîyê mi kî mi xebere guretê kişîya. Pîyê mi Îbrahîm kişîyo. Vanê nêkişîyo, çike esker vano pîyê to kişîyo. Qemerê Silêman na virîye bonunê ma de kişîno, namê de kî Qemer o, Qemerê Silêman o, benzemisê pîyê mi beno. Yanî tarîf ra. Ve o tarîf doğru yo. Ama vanê yok, yanî pîyê to wes o. Peyzu di tenê bîn yenê î vanê pîyê mi ra vanê lazê to wes o. Eke hîn beno, jû di tenê ke hîn benê, sare o, yanî qafika o, vano Allah Allah, yanî lazê mi raşt wes o, wes nîyo. Ano, pero dano ci, Nazmîye ra, jû di tenê nêzon, zaten tam nêzon, uştino vano, eke na pero bişe, su lazê mi bişe, bişe yanî, mi rê bîya. Sono Kütahya ra, îşte, çor roj, ponc roj, 10 roj, 15 roj, tabî jê nekay nîyo. Kuno werte, asme vaj, belkî ke asme kuna werte. Xebere yena eywa pîl vanê ke Qemer Axa ra vajê, lazê to amo Mamekîye de. Çino, neka dexena o keno. Î kenê. Arabe dîyo î kenê. Pîyê mi yeno, yeno, eywa pîl yeno, yeno Pagay. Yeno Pagay, uza kamyonu yena, uza vindena. Uza vindena, nana o mordemo ke uşno, ey ju, îşte, xort ra amê war. Amê war, u tikay birayê mi qesey kerd. Birayê mi vake ke, nîya vinet, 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 mote mi bî zona. Mi de nada, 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 vano, reyna xilê bojîyê mi bî vano, na ewkê mi, îştîyê mi kerd ra, ya bojî, kerd top, îştîyê mi kerd top, kerd na heme, bojîyê mi guret nada. Vano bojîyê mi se nada vano, berda virişîya mi ro. O ça bojî lalano, wexto ke verojî rîyo terîne, îştî rîyo terîne. Îştî nîya sone kenê. Hanî sone kenê, ala bîyo tuz, tuz nîme, muyu cer nêceno. Uza bojî ho de, pî nîya bojî ho de cira kenê, ala rind cira keno, cira nêkeno. Eke cira keno, sone kerdanî ca verdanî, eke rîyo terîne. O kî îştî ceno uza nadano, nîyo de nadano, lazek kî jelî keno ya. Lazek ceno îştî rê wexto erzeno bojîyo, bojîyo wext de keno seqet. Îşte hurîna îştî vîn nêbena. Yanî nîsange uza maneno yanî. Tabî. Awka îştî vîn nêbena. A hurîna hona bojî de vîn, belî vîn. Îşte uza de nas keno lazim. Peki, wexto ke peyser amey, ser zî nîya tenê kilmek ra şime ke bême mesela. Wa mi kî 62 de danê. 62'ine de. Ya. A ame sima dîye, değil mi? Yanî vake, vato wa mi wesa, îşte karo sae, şî, îma ma şî, dî arde. Okey, tamam. Peki, nika 38 de yê sima ke qir kerd, îyê bîn kowu de mend. Evet, kowu de mend. Kowu de mend. Hata 42 kowu de manenê, erzenê ho ver. Mîlîs yîne dime ra, esker yîne dime ra, îçî Çelçikî o lewê de ro, ge vêsa, ge têsan, ge lonu de, ge cawu de manenê. Amayme 30 Nîsanê 1942. A roza bêbextîye bêrme uza. Pîyê to vano ke ora ra ver vano mîlîs ame o dorme ra fetelîyê, ma xevere gurete ke mîlîs ame, ma endî hazirlixîya ho dîyêne ke lone ra tever bîme şîme vano. Aynen. Nîne xevere gureta değil mi? Yanî hurênê ma doz kerda diye. Nî kot bîyê? Tam olarak istersen aye vazî. Nî kot bîyê? Na wexto ke dere Axpanuş, dere binê Axpanuş, yeno dere Îksor ke yeno pêser, werte ra hetê dî, yanî zûna nêjdî nêjdî mağareyî estê. Mağareyî îşte, tenê ju mağareyî nîyî. Nî mağare o olte vanê, mağare olte denê. Ura zor tepîya mordemê ma tede benê. Na hetê Horan, hetê Oxanî ra tepîya grubê mordemê ma î uza ra yanî. Ten zûna nêjdî yî. Wexto ke nî sonê, hem nîno mi vîr ki pîyê mi hên va. Wexto ke nî sonê cayê ra, tabî vêsanê, gerek her wext şêrê mi biyarê, tutun biyarê, sol biyarê. Wexto ke sonê anî vanê ke esker vanê vîtê ju mordem xevere dano ci, vano ke, va ez vaj ke hurîna sima doz kerda, çike hazirlixîn kenê ke milet kenê top, mîlîs bara kenê top, erzenê sima ser. Nî kenê vanê îşte, tika tenna ewk û terefê jî mendî. A sewe her di tenî sonê nöbet, zor tepe ra vindenî. Îşte a sewe gereke Hemedê Mirî Sil şêro. Pîyê Alî. Hemedê Mirî Sil birarzayê ho usneno, Zilayîrê Alî Mirî Sil. O pîyê dî îdam keno. Lazê Alî Mirî Sil, Xarpêt de. Ya. Zilayîr usneno, vano ke, Zilayîr vano, Kewra Hemed, silîyê vorena, teber hem serd o, hem zof fena. Eke wazena ma esmo zor meşêrîme. Wek vano ke, sima ke hên kenê, şêrê na verê Sultan Babayî, ci rê dua bikerê, vazê Sultan Baba, ju raye ra ma qir ke, ma kî bixelesîme, sima kî bixelesî. Sima çitur nusnenê, zor nusnenê? Ma sima vano ke he, gereke qeytan tika axsamist mekerê. Ê vano tamam, tamam, merdî kewra, merdî, sono, ama yuxor ke nêsonê. Zor nêsonê. Hata apê ma nane, ez sima ra nîya van dîya, ez ewkê serê sima nîme ke. Nane ez sira ho de son tam cê. Qeytan ez sira ho dîyarnen ra, sira mi ke yena mi, ez zî son zor vinden tam cê. Ez sima çend nîya kenî. Sata bîne mi gereke qesêna bivatêne mi vîra şî. Hanî tenê kêm mend, di tenî a sewe, a roz di tenî nimirenê. Hîrê tenî mirenê. Hanî gereke haqa dûnî bivatêne. Yeme uza, yeme. Hona a mesele qesey keme. Evet. Nöbetçi nêsonê, mîlîs, kamcî mîlîsî ma zoneme, ama domanê dîne estê, tornê dîne estê. Ama kamcî mîlîsî kute ra ver, kamcî tey şîyo, kamcî hurên doz kerda, kam kuto ver esker amo, ma î mîlîsû zoneme, nameyê ma de estê. Yanî, înu ma zoneme. Ama naza name mekerime. Tabii, tabii, nê, ayrı, kesinlikle. Orte derdê ma, derdê dawa, derdêne nîya, derdê ma çi areze kerdena, az bizono, qomê ma bizono, Kirmancîya ma bizono, na bêbextî. Tabii, tabii. Ya, aye bizono, derdê ma uyo, yoksa derdê ma keşê kîn guretene nîya. Sodir wurzena ra ke esker dorme ro ci gureto. Ama aye ra raver, vanê ke, apê to ora raver, yanî sondane ke vajime ke non ke wenê milet yeno têser, qesey kenê. Vatena pîyê to ra gore vano ke ma hîrê ser pêser pêser o şîme uza de zimusto ma uza de vîyarna ra. Yanî o dönem önünde ya. Yanî eşketun olte vanê, uza de vano. Ya. Vano, Hemed vake ke, esker beno ke rozê esker dormê ma çeverneno eve mîlîsuna. Tever mebe vato. Çik a mesele, ser sina ma ra qesey ke. Aynen, aynen. Nika, tabî, ura de ki cayê de wexto ke kutê danê pêro, milet hen panîk keno, panîk bîyo. Înû vato, yanî domon ra, çên ra, yanî cinî Hemed estê. Vato nare, ma ke rozê tika dormê ma ke cêrê. Sersen a şarese ke, yanî na lonu de xanimê ho estê, domanê ho estê, kokim estê, cenc estê, yanî kam ke verê qerqersine ra xeleşîyo. Tabî, tabî. Nîyo, değil mi? Tabî, tabî, tabî. Pêro hemen xanima ho esta. Yanî pêro çekdar nîyê, domon û hermet çi estê? Tabî, tabî, tabî. Domonî estê, hermetî estê. Çutur hên beno? Vano ke kes qeydan tever mebo. Qe metersê. Na pê ma, na dormê ma, pê ma aşîyo, na het, yanî, ma cez kerdo. Qolay qolay, esker ka perroz ma ra toa nêkeno. Kes tever mebo. Wexto ke o sodir ki. Xora ke bî son çi vato, serd o, esker naza nêmaneno, î sonê ma çi vejîme some vato. Nê, yanî esker ke meşoro ki, yanî yino, ura avî di-hîrê rey nîya dormê ma ser beno, pesê danê piro, danê piro vejînê. Yanî pesê danê piro vejînê. Îşte bare kenê, tu nîya berzê se kenê, nêzon tabî, o ki dûno, yanî no karê dûno, pesê vejînê. Yanî, tecrübe o esto. Yanî pesê çutur vejînê. Tabî yanî vajîme ke 38, 39, 40, 43, 42, çor serrî yo ko der ê yanî, danê piro. Ha, hot serr, hayır. Yanî apê Hemed ama o waxt ro, apê Hemed ama kistene, çor serrî yo ko der ê, danê piro. Ses serrî. Ya apê Mehmet tam ses serrî. Yanî 37 ra, tabii ki tam ses serrî. Nê, 42 de yenê kistene. 38. Tamam. 37. 38 de kuno koye, 37 de. 37, 37. Tamam, keno ponc serr. Ponc serrî ko der o. Bu 37, 38, 39, 40, 43, 42. Ses serrî. Tamam, neyse, tamam. Va he. Neyse, ponc ses, qet nêkeno. He. Îşte vano ke, yanî, ju çeşit ma vejîme, ma ret vinderê. Wexto ke sodir, îşte sonê tever ya, seveta îhtîyac falan, sonê, yanî, tever ya sonê îhtîyacî ya vînenê. Wexto ke na Hesenê Kekil, îşte o mordem kişîno a roze. Yanî apê min o Alîyê Qij de Hesenê Kekil kişîno. O ci vistewrê apê to Hemedî yo, hênî yo? Aynen, eya. Kişîno, yanî vistewrê dediğim şöyle, nayê vajîne aslında, apê mi kora zewjîno, yanî apê mi, îşte, neyse, uza mektuba, uza mektuba, vistewrê yo. Kuno zerre çikeno vano ke esker dormê ma gureto, esker dormê ma gureto, apê mi xil beno, beno tever bo, pîyê mi pê cêno vano ke Hemed tu vake ke, kes tever mebo. Tamam vano, ez tiker vano. Domona vano me, tabî, no qesey nîya fek weso, her zara, je sîyî qersûn, qersûn gilno vara. Yanî wertalığı îşte pêro qersûn. A saete de îşte herkes tufengê ho cêno, okê ho cêno, îşte nîya keno, pîyê mi vano mi reyna la ke eke çin o. Yanî kemerî mi ont vano, kemerî ont, mezgale kerd zê. Dês ra. Verû dês ra di-hîrê kemerî ont, û uza ra mizxile kerd ci. Di-hîrê tifang eşt van uza ra. Pêro van, eke şû na heto bî de, kemer dês ra onte, hetê pî ra bîyo teber. Na heto bî ra. Hata sandiqa arda, o ara, sandiqa arda zerrê, ama sandiqa ra ke, sandiqa ra nêbîya, da hard rê sandiqe pirsteyî bîya, vato ke, hermetu ra vato ke her kes peru bijêro ho ser, hermet bijêro ho ser. Yanî çi pereyê ke estê, çî sima pereyê, peru bijêro ho ser. Îşte, beno teber, nîk uza manenê, îşte pêro, îşte pîyê mi uza qesey keno, o beno teber. Îşte nêjdîyê mağarî de cayê kemer de mevzî cêno. Hata wexto ke îşte fîsegê ho qedînê, zerre ra, îyê ke zerre der ê, înu ra fîsegu wazeno. Tabî na qewxa dewam kena. Îşte o armanc de duman beno. Miz cêno. Yanî mizxele ano. Îşte, yanî tahmînê nînu hêno, tahmînê nînu. Vanê ke îşte hênî vake ke zor ya pule esto, o pul ke bijêro xeleşîno. Yanî o ke rê şoro pul, tamam êndî. O pul ra senik maneno. Yanî nêjdî kuno, wexto ke kuno nêjdîyê yê pul, wexto kuno nêjdîyê yê pul, duman aynî de darîno. Na qesa, îşte, îyê ke wertê dînî de bî, yanî îyê ke milîs bî. Tesadüfen î mêrik mi rê qesey kerd. Aynen olduğu gibi qesey kerd. Aynen olduğu gibi vake ke, ma vake, mordem de vake, wertê duman de vake, ju tek mordem vake ma rê, ma kokê ma vat, ma besî çimo vejîme, çimo rakime, haqa ey nizona ke, tabi nizono, ez yabancı zonenê. Ma yabancı ameyme, memurê Ankara ra ameyme, Ankara ra. Mi kî, ez kî hunde rehber vîme, görevli ameyme. Ez kî hunde şîme, wexto mi na kokimon pers kerd, mi va îşte, 38 ten çi to vîra nêşî, ez nizonû kam o, çik o, namê ho çik o, ez nas nêken. Va ke se kena, va ke meraq keno, yanî zof ta qesey kenê 38 falan. Ey, ez kî yabancı zonenê, va ke, îşte ma ke en pêro ke nîya est ra cayê ser, va ke est ra ünü ser, va ke mordem nîya, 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 va ke. Ama va ke mordem pêro ke şey, peki mordem zof mordem de hewl bî. Ey nîya kerd, va ke uza mi vîra nêşî. Yanî va çi tu vîra nêşî. A roze qesey kerde ke aynen olduğu gibi. Hiç qeytiyan çutir ke ma qesey kenê, î kî aynen hîn qesey kerdê mêrik. Doğrusunu vajî gereke. Wexto ke îşte qersunê ho qedînê, hemera qersunê fîsegî nênê, beno dirvetin. Vano ke, tabî wexto ke kisenê, îyê ke sonê ser, o wext cewî de çike esto, saet estê, îşte paketî ser esto, îşte kam ke şî ser verê jû yê dîyo. Yanî hetê hukmat de keno. Mesela sonê peru, yanî jê neka yê tepîya. Tu ke kist, tu ke çi ceza guret, yê tu yo. Yanî o nêyo. Vano ke tufangê mi hewl o vano. Tufangê mi vano, Haq keno vano, sima ez kistne, ama tufangê mi hewl o vano, tufangê mi vano, bêrê vano, kam ke cêno vano, tufangê mi bisevekno. O zaman îşte jû de cenc xil beno, destê apê mi destê o rast nêcêno. Yanî hem rast nêcêno êndî. Xil beno, wexto ke kuno, yanî tufang yê de beno ya, wexto ke yeno tam ya 2-3 metre kuno nêjdî, ebe destê çep ra tufang fîno hawa, va jû qesna menda. Ayak nano îra. Ayak nano îra, o binû ver numure. Îşte o zaman tepîya nenê pa, êndî mireno. Hata pîyê mi vano ez ke şûne ser ke, hona çimê ra kerde mendî. Ama vanê ke, eke merdo, mîlîsû ortê o de do ve pêro. Vato ke, mîlîsûnê hetê Ovazixî vato ke, mîlîsûnê yê mi bover, yanî yê Wusfû meverdin a het ser. Çike mavênê dîne de meseleyî bîyê. Î ke amay ser heqeret kenê dîye. Vake mîlîsûnê yê mi bover, çem ra bover, nêverdo ke bêrê ser. Qarsê meyît çi nêbîyê. Yanî qeytan qarsê meyît nêbîyê. Qeytan qarsê meyît nêbîyê vanê. He. Peki, aynı anda vanê ke aynı waxt de eve apê to Hemedî ya lazê Mirzê Silê Hemî Alîyê Qiz çi beno tever. Apê mi yara zon. Şöyle, nika o Hesen cêr kişîno. O Hesen beno tever ama Hesen zor nêsono. Alîyê Qiz ve apê mi ra pîya benê tever. Nika nîya vajîne, Alîyê Qiz ve apê mi ra, yanî olvojînê ho xeylê qena. Yanî olvojînê ho wina zof qena. Mesela, hanî no endî bîyo eskera, her kes zoneno ci ra vajîne hanî. Yanî her kes zoneno. Mesela, Uşenê Mozik pîla Aluke kişîno, sîya tîya hurdî ra pîya benê. Yanî o qol de tîya onca î hurdî ra pîya benê. Yanî zof ca de hurdî ra pîya bî zaten. Ora vanê yanî Demenu ke şî cayê virênde nî hurdîmena şîyêne, ora tepîya milet nênde dime ra sono. Aynen, aynen, aynen. Î sonê raye kenê ra, î bîn dime ra yenê vanê. Aynen, yanî apê mi tenê, yanî ci rê, ewk ci ra ano, îtîqat o güveniz beno. Îtîbarîya o zî yena yanî. Îtîbarîya o ci ra esta, î pîya benê tever. Ama pîyê zumînî sanî ke, saba ama têde her enê uza ra bar benê. Eke benê tever, tever ra zumînî o bar kenê. Yanî tu na het ra so, na het ra so, çutir kesey keno, mi nêzoneme endî. Ama tever ra barê bîyî. Lazê Emînî Mirzî Sil dirvetin nîyo ama, dirveta ho xorî nîya. Hata o vanê ke, yanî tayê vanê ke, cayê barafê kemer bîyo, cayê ho zof rind bîyo, nîno vato ke, navê Hemedê Cilayîr nawa amo tika ro teslîm bîyo. Pîyê tu nawa amo teslîm bîyo. Qulê sima pêro ma naye cor gotê pêro teslîm kenê, tok bîyê. Ma qarşê sima nêbeno. Hên evo çeşit yanî, nîno zûr o rast a nêzono, hanî mîlûs qesey keno pê zû. Wes ardo, hata Alîyo Qiz, hanî meyît ser ra benê tepîya. Tamam, to sata bîne şuyarê de aye vake. Alîyê Qij, wes, eke vanê îsma pêro teslîm bê, to çi bê vanê, o çi vejîno yeno, înan beno. Yeno, Alî beno, yeno, hanî meyîtê apê to ser. Vanê no kam o? Ha, se beno uza? To ci ra pers kenê, vanê no kam o? Vanê ke, ju vano ke vanê Hemedê Cilayîr o eskevaj. O vano nîyo, vano tamam, bendemis beno, vano Hemed nîyo, vano no Qemer o. Hemedê Cilayîr o. Hemedê Cilayîr vano, nêjdî, o nêjdî nîyo, meterse. Sima nêjdî vînenê. Yanî kenayîye qesey keno. Çayê vano? Yanî ke, hurguf, yanî jêde nîya ret hareket mekerê. Wela ke hên vanê dîye bitersê yanî. Yanî tayê vanê ke. Tersneno yanî, nîno tersneno. Yanî tayê danox vanê ke, virênde nîne mavên o de qesey kerdo. Vato ke rozê beno ke ez yon kistenê, mevaze ke Hemedê. Nê, nika to ra qesey vaj, nika zor ma besnî belge vaj ama. Apê mi zof mutewazî bîyo, zof kîbar bîyo. Mesela wertê aşû de naya ke jêde ünlü yê, jêde namê ho vejîyo, xeta ho bîya, hetê hermetu rê sist bîyê, hetê ewkê namusî rê sist bîyê, her kes naye zono. Ama no kesinlikle nîyaro, yê apê mi Hemed, yanî ça her kes rê saygı, yanî ça her kes daha saygı ama her kes rê saygı, hurmet musneno. Çike na hende mordem de zof rind, yanî zof ahlaklı bîyo. Zof mutewazî bîyo, zof kîbar bîyo. Na hên nêvano. Mesela o mesela êndî ro niko nêvano ke ma vazî ke Ehmed kişîyo. No pîyê mi vano. Vano ke rozê çê vêsayî. Mesela pîyê tuya yanî. Aynen, aynen. Pîyê mi ki nîya no rojê vano çê vêsayî. Sonê cayê rozê, sonê çêver, çêver ra nêkenê, herhalde ez hên yeno vîr. Vanê, ero Hemed sima dir, sima nîyo, vanê ma dir o ke, çêver kenê ra. Ora dî pîyê mi vano, ero na de. Honde ke Hemed namê Hemedî kes pê nêşa, sima rê şiverê nêdine, sima dî. Çi vezene, rozê Hemedî toa beno, sima nêvano vazê Hemed miro. Sima ke vake Hemed merdo, domonê sima, cinîyê sima, îyê ke sima ta mendî, gestî mirenê. Kes lopa çapê ardû sima nêdano. Hem hênî yo, hem hênî yo, hem hênî yo. Vazê Qemer kişîyo. Vazê Qemer kişîyo. Hem hênî yo, hem çî nîyaro. Vajîme ke, eke vake Hemedê Civrayîlê Kej hona wes o, hal ve hal milîş, hal ve hal esker era ser nêkuno. Tabii, her türlü, her türlü era ser nêkuno tabii. Hal ve hal era ser nêkuno. Aynen. Çike namê camêrdo esto, xofê camêrdo esto yine ser o yanî. Zaten Alîyo Qiz, Alîyo Qiz esto heywan. Alîyo Qiz ke heywan o, nî bizekinê. Tabii. O rival ra qarsê ora ok çî nêbenê. Ora qarsê meyît çî nêbenê. Nê, ya. Yanî çike, meyît çî nêbenê, meyît çî ca verdanê. Alî vano ke no Hemed nîyo, no Qemer o vanê. O raporo ke eskerî nusno, o rapor de çî vano ke, vinde ez naza de moç kerdbî hazir. O rapor de vano ke, naza nika çin o, o vano ke Qemer ama kistene vano. Aynen. O rapor de vano Qemer ama kistene. Çike Alîyo Qiz vano ke no Hemed nîyo vano, no Qemer o vano. Sima Hemed çî nika vînenê vano, o hetê bîn ra şî nika. Aynen, aynen, aynen. Nîyadano yanî. He, aynen, aynen, aynen. Tabii. Aye ser o esker ve milîşya tersenê, vanê ke bira Hemedê Civrayîlê Kej amo kistene, o nika moro dirvetin o, o ke nika xevere bijero birayê ho amo kistene, o yeno kokê ma ano. Ya. Ê uza bizekinî. Alî benî na hetê Sultan Babayî de îşte nika a roze sarê Hulîgî cira kenê, sarê Hulîgîno. Hem sarê Alî cira kenê, hem sarê Hesîn cira kenê. Sarê Hesîn, û ke sarê Hesîn cira kenê, yema yema sêr kenê. Yanî sarê Hesîn ke cira kerd, vînenê, kam o cira keno, îlk vînenê. Pisla ra vînenê. Çike rindek pisla rindek estê yanî. Çike esker ra, esker kisenî, sera cênî. Tabii, tabii. Dürbün rindek estê. Sarê Alî çitur cira keno, nîvînenê ama sarê Hesîn ke cira keno, nîvînenê. Ama Alî ez vaj, Alî kemer erzenê, hênî yo? Nê, sarê cira kenê, sarê cira kenê, Alî kenê, ju Alî, Alî de ju milîs beno. Yanî kişîyo. Alî Hulîgîno uza wele kenê ra ser. Sarê cira kenê, wele kenê ra ser. Çike vano ke, no vano, meyîtê lazê ho ev lopu dera, sarê cira kerdo, lesa qolê nas nêbeno. Çike vano ya, 15 roj o meyîtê lazê ho fetelîno vano. Eya, raşt kî fetelîno. Şuarê de vano ya, 15 roj o vano, şino Sultan Bavay ke vano, mezelê Sultan Bavay de mi dîye. Berda Sultan Bavay de o kerdo ez vaj. Sare kerdo. Nika, tu zona şuarunê ma de, şuarunê ma de, to ke a şuare eke tamamî vatê, a şuare de çitur merdo, çitur bîyo, se bîyo, her çî tede misena. Ya. Yanî hên qafike rê nêvejeno. Hani iş olsun diye, benzemiş o diye nêkenê. Eke se vato, pêro çeke doğru. Eke çi vato, yanî î qesuno doğru, eve şuare aynî ra zo. Xeylê fetelîno yanî, meyîtê lazê ho xeylê fetelîno. Îşte pêro vîneno. Hatta pîyê to qesey keno, vano ke, şino mağara ke vano, şino lone ke vano, uza hîrê tên name keno, nika name nêne ra mi vîr. Vano heke haye bervenê, vanê kokê ma anê vano. Vano mi çî îne ra nêva ke Hemed bîyo tever. Çike ez ke îne ra vajîne Hemed bîyo tever, î tersenê, daha jêde xof kenê, nêdanê pêro vano. Î metersê diye, vano mi îne ra nêva ke Hemed bîyo tever. Yanî Hemed poşta aşîre bîyo. Tabii, tabii, poşta cemaat bîya, yanî vajîne. Ya, dorşêne ho hên ya. Şimdi hem yanî öngörüye ho, hem baqilêna ho, hem aqlêna ho, hem yanî her kes de mesela mesafe ho, hem ahlaqê ho ra, yanî her kes ci rê hurmet keno. Ya. Yanî, evet, ters ra nîyo. Ya. Yanî şahsîyetê dî rê saygı, hatta mesela tayin vatîn ke Hemed pîyê ho sera bî. Yanî honde zî saygı göstermiş kendine. Yanî Hemed nayî pîyê ho sera. Ju mesela bîne esta, ez gunê son qesey kero. Na mesela Mehmet Yıldırım çi ju makale ho de nusnay bî, nîyadoxê delal. Alîyo Qiz ke amo kistene, Mirzê Silê Hêm beno pepug û goyun, gilê ko ra waneno. Ora dime sono teslîm beno. Eke teslîm beno, uza de esker ju ez vaj beno piro, vano ke na tifong, tifongê olvozê min o, sima kisto gureto, komutan ci ra pers keno. Tercüman ra ver fek ra vano ke, ci ra pers ke, sima xeylê esker kist nêkist. O çi vano ke ma kowu de mendîme, jê camêrdu da pêro vano, hasavê kistene nêbeno vano. Vano ke no ka laxo vano, ma kora benîme ke pêro dîme yanî. Ma kora nêbenîme, ma seveta pêrodayîş kora benîme. Ya ma kay kermî de yanî, kay doman bîyo yanî. Ora dime ra çi ci ra onca pers keno. Pekî vano, honde ser kowu de mend. Ça ama teslîm bîya vano? Heh, ay vazê kura. Vano, pekî tu ça, pekî honde ke sima mend, yanî, nêmend, ça ama teslîm bîya? Kesrete onceno, kesrete onceno, vano, mi kilitê kowu kerd vînd. Nêmend, nêmend, mi kilitê kowu kerd vînd. Vano, sa vano, vano, nîya, mi kilitê kowu kerd vînd. Vano, a qesa uza ra vejîna yanî. A qesa. Tabî, tabî. Kilitê kowu, qesa kilitê kowu uza ra vejîna. A qesa. Tabî, tabî. Vano, ez nêmend, nêmend, mi kilitê kowu kerd vînd, coka mend. Pekî. Kuram, o esker gorte ra darno we, îsma ma ro doman cinî ma ro a roze benê. Çike esker ve mîlîsuna vanê ke Hemed xeleşîyo. Hemed birayê ho çi kisto. Ma o nika jê heso dirvetin o, o ke nika ama kokê ma ano dîye. Tersenê uza ca verdanê sonê. O riwal ra uza hermetî yo, cinîyê ke uza o derî xeleşînê. Deve deve 40-50 sene bîyo. Henî yo? Tabî nika mağara ra her kes, yanî ilk evu sınırı nêbîne, mağara ra her kes tufong erzeno. Mağara tede pir qozê mağaro, pir milet yo. Yanî hem zira, zira. Ama ora ju mağara çi nîya yanî? Nîya, aynen. Zumîna nêzdî yanî mağarayı ama ino na mağara dost kerdo. Belkî, nêzon, belkî mağara bîn dost nêkerdê. Na mağara dost kerdo. Ama na mağara ke nî ca verdanê sonê, jêrê nîno ra has kerde, has kerde, no ca nêverdanê ka. Tersi ver sonê yanî. Tabî ma bese bikerê, na yê ke kistê, sarê dinu zira kenê. Evet. Nika yanî vanê ke, na pereyê ke Alîyê Qiz ser o bî, Alîyê Qiz ser o zern bî vanê. Eya, aynen. Hadîsayê zerni çitur? Ya, inu çi ser sena ya qesey ke? Vallahi nika, yanî, çitur vajî, nika tabî yî pêro zu ke, yanî, Alîyê Qiz ser o xeylê zern benê. Ama na zern çitur cênî, çitur bîyê, se kenê, tabî mîlîs, yanî, yî mak, Hemedê Mirzê Silî kî, pîyê mi kî, yê ke mendê yî kî, wexto mîlîs werte de qesey kerdo, en gosê yî ra, gosê yî ra, gosê yî ra henî şî bî. Yanî tayê vanê ke îşte vato kedê werte qayîsê o zern ya, o kedê dizbis kedê. Zern serî nêdî, tu vato su zern o bîya. Su zern o bijî bîya. Na su bisma nêkiseme. Yanî tu wesa. Yanî ê zerno derdê o aslında. Pê, yanî hem vanê su zerno cêno ano. Vanê ke zern, yanî mesela ke mi hesna no, vanê ke î zern sonê yüzbaşı. Yüzbaşı jî vake ardê î zern teslîmê, yanî pîyê to roportajo de vano. Ardê teslîmê Ziraat Bankası kerdê. Vato ke nîne ra ke ju xeleşa, no pere pere dîno. Pê cê ke sonê Ziraat Bankası, î zernu, çond tenê zernî nêzon, anê danê dînu yanî. Mi hene esna. Nê, mi to çîyo rê ez, To rê roportaj de rê nêanîyade. A roportaj de pîyê to sayke hên vano, hên aqilê mi de mendo. Nê, nê, çîyo rê çi. Eke no, belkî to xelet mendo, ne vana ez reyna, belkî to xelet mendo. Belkî ez xelet son. Ez to çîyo yanî. Peki, peki. A roze apê to Hemed peyser nêno. Ama îsma nêzonenê ke Hemed wes o, ya çi amo kistene, nîyamo kistene. Roza bîne pîyê to sono meyît fetelîno, meyît vîneno. Eke sono meyît ser se beno? Sunî nî tabî pîyê mi ke vano, yanî qesîkerdena pîyê min a vano, yanî bira fetelîno ra çimê mi bîn ez xeleyêndî vano. Çike qolay nîyo hanî, çike na de çê ma ra hond tenê kişîyê, hond tenê qir bîyê, domanê ho şîyê, apê ho şîyo, pîyê ho şîyo, birayê ho şîyê. Ama apê Mehmet, seke qalê apê Mehmet kerdîme, pîyê mi bervêne. Qeyten ju raye de bêberviş ra nêvîyarneno. Yanî hên, yanî tabî bira başka ayrı bir olay ama wertalixê min de, wertê min de zu, yanî çîyo qewetîn estbî. Her çîyo. Yanî Hemed her çîyo yo. Çi vatene mezra, yanî nîneno. Vano ke, birayê mi ke vano, sima sonê ser, wexto ke birayê mi ke kişîya vano, kişîyo wexto, bênûn eke kişîyo, kes qersê birayê mi mevo, qeytan qersê ci mevê, dest pa menê, hata ke ez amune. Wexto na heta Orane rê benê berz, Silemanê Sadiq peyser cêreno ra. Nî sonê dîmek meyîtê apê Mehmet kî vînenê, Silemanê Sadiq peyser cêreno ra, Silemanê Sadiq babayî beno. Yanî vano tu qefelîya vano. Tu çi vano, to merda şîya. To nêvindeno. Son dest ra cêno, dest beno pey paketîk dira onceno. Paketîk dira cêno, vano, nî to rê giranê kenê. Neyse, artık zat cêno, nêzon tabî. Belkî hanî ho zarar dano ho diye falan. Nano ho ra yanî. Eya. Beno şik var, bira ho dî vano, ma bike wes o. Vano wes ama dirvetino vano. Neyse, sono, sono ser ke çimo ra kerde ama wes nîyo. İşte, işte meyît ser se beno, nî beno. Peki meyîtê apê to cêno ano. Kot dereno, se keno? Şimdi nika, îqrar, doşina Heq, ser mardo dano ama yanî ma de, hanî, kemî ma vajîme, çutir vajîme, ma işte, 70 falan jê domu vîme. Peycu na ortalık nîya bî xirabin. Yanî ma rê, yanî zerrê ma de mend ke ma pîyê mi niberd, sero, yanî hunda mezelî tam ma misno. Ama qesekerdena pîyê mi dawa mi nîya yê, ma hep pers kerdinê. Ma vatî, ba mezelî apê mi kot derdo. Vake ke mezela dî ve, Hemêd ve, yê Hesên ra, çike o tene, hanî, tene Hesên ra qarîyayî, vatîne, yanî Hese çika verva, yanî ey bî sebebê birayê mi. Bî sebeb. Eya, sebeb birayê mi o. Vano, ey berê het bine de, yanî weverê falan. Bak, di mezel têle weverê. Mezela serêne yê Hemîn ya, birayê min a, yê bîn kî Hesîn ya. Serê mağara de. Serê a mağara de. Ma ke şîme, daha jî ser mi ra vî şîme, muxtarê Yüksel o zaman wes bî, rahmet Heq şêro ci, o göz merd. Ey vat ke, di mezel tika bî vake. Doğru ya. Hata na peyzu ra ke hurna belî bî. Ama uza, na Keçelanu şî sero kinito, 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 hard dora her ca hên kerdo ke, kerdo jubinê elere. Kerdo jubinê pirizine. Yanî hurî belî nêbena. Hurên bîya vîndî yanî. Aynen, hurî vîndî ya. Hanî belkî na astro mastro ta onzuro nêzon ki çîyo alet esto çino hanî. Belkî yanî şu tews sae kero. Yo virna mezel belî nîya. Peki mezelê Alî Qic kotî, asê, o se bî, meyît uza de mend ya çi pî guret ardê? Meyît uza maneno. Çutir bîyano? Sultan Bavay ra nêvezeno nîyano yanî. Nê. Peki hurênîya mezela dê belî ya, belî nîya? Seba, yanî, domon ra têde pers keme. Ez çike vajî çutir bîyano belkî. Yanî ez hên zon ke, ez hên zonen, vatene zonena mi ra gore, hanî xelet ma vajî. Vatena mi ra, zonayena mi ra gore, yînû bes nêkerd bîyarê yanî. Îdîk mendê uza. Ya. Nîyadoxê delal, îson ke qalê Hemedê Civrayîlê Kejî kerd, çekdar o, namdar o, mordemo bextî yo. Her kesî rê hurmet kerdêne. Namê o hên girs o ke îson hên zoneno ke no 50, 60, 70 serre der o. Kerem, çond serre der o apê to Hemed ke ama kistene, yanî key amo dîna tahmîna göre? Belka tabii o zaman nüfus, kağıda nüfusî çin a, toa çin o, yanî ma tahmin ra qesey keme. Wexto ke kalikê mi sono hebe Rusya, vênda, o zaman pîyê mi bîyo. Pîyê mi 4-5 serre bîyo, yanî veya 3-4 serre bîyo. Yanî cêr 3, cor 5 serre vajîme. O serre bîyo. Vênda dêka mi do, vato Qemer bîya. O zaman tenêk nêweşîye bîya. Îşte, çi nêweşîye wa, îşte, na halê koyî yo, çi bîyo. Xeylê waxt dewe namo. Uza ra vato ke, lazek mi rê bîya, lazek bivîne, ez son hebe Urus. Pîyê mi o zaman ardo şîyo lê pîyê ho, uza kerdo virara ho, lewno pa uza ra şîyo. Hemed kî pîyê mi ra jû pîl o. Yanî werte de domo çin ê. Yanî werte de, werte nînû de çi esto? 2 serr, nêzona 2 serr û nêm, 3 serrî estê. Yanî hên oseno ke 1910 de apê to Hemed. 10. Ya, yanî 42 de ke ama kistene, no şêrê Dêsim, no hêlîyê kounê Dêsim, 32 serre de amo kistene, amo. 32 serre de beno, 32, ya, o dönem de beno. 32 serre, 33 serre de. Aynen. Yeno kistene. Yanî aye çi son bizono. Mi ke, nîyadoxê delal, naye ra 10 serre ra ver mi jû makale gurete ve qeleme. O waxt mi vake ke Dêsim bêwayîr o ke qehremanê pîlê Dêrsim, seyîdê Dêrsim, mezelê dîne bêwayîr ê. Çike mezela Civrayîlê Kej bêkes a, mezela Civrayîl Axayê Arekîye bêkes a, mezela Qemer Axayê Wisvû, Qemer Axayê Heyderû bêkes a, kotî ya belî nîya. Mezela lazê Uşênî Seyîd Hesê Uşê Eskişehir der a, di çênê ho, di tornê ho Eskişehir der ê. Unca zerrê Mamekîye de mezela hurênda jê mordemê Hemedê Civrayîlê Kej belî nîya ke îson şêro ser de çila ra cifîyo. Nî serva şan û şerefê Kirmancîye, serva namusê Dêsim kordê mendî. Kêf ra uza rê nêmendî. Ewro ke îson qalê Dêsim keno, saya û mordemunê camêrdû, îyê ke pê çekê ho de jê camêrdû merd, saya dîne ra o. Îson gune nînû ho vîra mekero. Îson nînû yad kero, azê ma o ke pey de yeno çî, mordemunê nîyanênû çêrû bizono, qîmetê dîne bizono, hurmet yîne rê bikero. Ewro ma birazayê Hemedê Civrayîlê Kej, Sey Xidir Çîçek de ma qesey kerd. Namê Kirmancîye Xidirê Qemerê Civrayîlê Kejî. Qesa ho ya peyêne vaze, ma programê ho istersen girêdîme. Teya, na pîrê ma, yanî Kuresu ra, apê mi Hemed zof îtîqatlî beno. Kuresu yenê dima vanê ke Hemed vanê bê, yanî komandan xeber usna. Vato kot wardino usnen uza, birawno bijê bê. Çiko ama ne zaten aşağı Türk teslim beno. Vano sima şîne ez xeyal ken, sima rê xeber usnen. Pêro pîyê mi pers keno, vanê Hemed to se vana, çik o? Vato tamam. îşte, belkî kî îşte serre ura avîno, vato kişîyene ra serre avîno. Tamam, ma nika şîme, ez her roz lazê ho Kemal beno. Îşte namê xanima ho Zerîfe bena. Waxto ke lona Laç de cêrenê ra yenê meytu ser, eke meyt qelfe qelfe vêsno, ardê tevera, yê her qelfeyî ayrı ayrı vêsno. Meytûnê, meyt ke pir vêsê, meytûnê domonunê ho ve xanima ho ra nas keno, çitur nas keno, bin nîya waxto meyt bide erzeno ra ser, fîştanê qeytan, qeytanê fîştanê nîyajnîya mi bölü beno. Îper beno, bölü beno, uza nîvêso. Nîya tira tenê bîyo top, binê meyt de mendo, nîvêso uza. Vano ke honde cênc, rewayî tika yê ma de ginay war kişayî, î pêro yenê ra verê çimû mi, î pêro qir bî, honde kişayî. Pekî, î çutir î bimirê, ez şîr tepîya teslîm bî. Ez î zon ke ef vejîyo. Ez î zon ke belek ma nêkisenê, ma benê, hak denê ma. Ama na mi rê giranê yena. Çike ma pê zû, ma kî nîya yargılamış kerdî, ma vatêne, yanî çend nîya kerdo. Îşte di serre tepîya ef vejîyo. Her kes çû teslîm bîyo, yê teslîm bî, pêro wes o, her kes o hayat der o. Yanî, ça to honde baqil ya, honde verî ya, to zonenê. To ça nîya ma teslîm nîbîya? Zonena, pêro zî ma geçen pek eke werte honde na qesey, qesey kerdê, qesey bîyo. Yanî ez, mesela, belka zamanê ma jêde bit ama, qiz kilm bibin, vano, hemen vano, ez ke, Qemer, ez ke rozê miren, perunê ma jû ez zon, tu zana. Helbet nêzonî. Hurîna peru. Çike zerrnê ho benê. Yanî zof zerrnê ho benê. Hurîna peru zilay ra mavazê. Tu mavazê, no birarzayê min o, barê birayê min o. To birarzayê ho rê îyîlî nêkena. Tu ke hurîna peru birarzayê ho ra vatê, birarzayê tu domon o. Axirî çutir bo rê fekê ho ra perneno. Eke fekê ho ra pernay, mordemê tu seweta peru sima kisenê, hurînê kisenê. Bi heqete hem beno, hem beno, ez nay derme kenî, bira apê mi Hemîd remnenê, apê mi leza apê Hemîd. A mesela de, a mesela de bîna, a zonon, Yo, yo, yo. Ez tenya van, yanî honde verîya ho vîneno. Yanî nîya, yanî se beno, meste se beno, di serre tepîya se beno, nîya honde dûr vîneno. Yanî vatena mi nîya, yoksa vatena mi jû qesa qesî kerdena nîya. Tamam. Îşte, vanê, ma o de pers kerdî, ça name teslîm nîbî. Yanî ça na biraya ho bik, ona biraya ho wişe wes vî, vê wes vî, domonê wes vî, biraya. Îşte nîya vato, yanî ey nîya vato, vato, ez her roz miren, o ke ez miren, nîya teslîm nîben. Vato jê camerdo, jê camerdo pê çutir ke a şuyara Qemer Axay de, şuyara Qemer Axay de, o ke Welî Uşênê ma vano, vano, jê camerdo pê tifongê ho de bimerdêne. Îyê ke jê camerdo pê tifongê ho de merd, Heq rahmetê aro zî kero. Wes war be, ma ewro to qefelnayme. Belkî program na mesele ser unca qesey keme. Silarê mi ser bo. Peki, xatirê to. Ya, to bimanê weşîye, daha da bimanê weşîye, xatirê sima. Wes war be.